Hallöchen Freunde, willkommen zurück zu Visions of Mana. Letzte Folge haben wir uns der Prüfung von Vadis stellen müssen, dem intellektuellen Drachen da, und jetzt kommen wir den Weg zur Mana-Göttin. Wir schreiten entlang. Schauen wir, ob wir sie treffen können schon. Oder ob der Weg noch weiterführt. Offenbar sind wir hier richtig schon. Aha! Nice to see that this place hasn't changed. No monsters either. Looks just like it did back in Fadiel times. You have had a long journey, but the mana tree is just ahead. A long and laborious journey indeed. The Alm's final destination. And yet, we aren't here to offer our souls like those that came before us. We need to meet with the goddess. Der Mana-Baum, man glaubt es kaum. Coda, the Alms have arrived. Coda? Huh? I am the guardian of this sanctuary. There are humans living within the barrier? That's news to me. Living? No. I am but a strong will given form. Consider me like one of the spirits. To put it in terms you may understand, I am the first in the long legacy of soul guards. You passed Vadis's trial admirably, Val. I should not be surprised given that you are of my own bloodline. You're my ancestor? If we assume that long ago, people from Tiania were chosen to stand guard over the Mana Goddess, and that practice has held over to this very day... Aha! Then he is the origin of the Soul Guard tradition. My mission remains unchanged since I first accepted it. Protect the goddess of mana. Do you know where we can find her, Guardian Coda? We need to speak with the goddess as soon as possible. You may refer to me as simply Coda. Trent and Vadis have relayed your current plight to me. Come. I will take you to the Mana Goddess. Schaut uns sehr ähnlich, ja. Man, klar, wenn wir von derselben Blutlinie sind. One of my ancestors is here? In the sanctuary? Well, I can't keep him or the Mana Goddess waiting. Time to go. Schön. Wir schreiten wir den Weg. Aber mit den ganzen Füßen nass, weil wir noch Verkühlung, weil dann stirb ich noch, bevor ich dann mir meine Seele opfern kann. Toll. Schrecklich. Ich glaube, die Göttin ist ein Baum. Goddess of Mana. I'm Val, and these are my friends. We've come here to ask for a moment of Remco your ist ja time jetzt Avaka geweiht before wieder um we der rein. offer our souls. Delafos has broken free of his seal and is going around the world setting the Benevodons loose. His only goal is to get his revenge on you, goddess. You have to do something. We have so many questions to ask. About Delafos and Core Stones, and my strange ability. All of it. Aber wurscht. Goddess? I promise we're telling the truth. Das Hauptsache davon, ihr redet mit einem Baum, ne? We fully intend to Adam und sacrifice Eva. our souls when the time comes. But first, we have to protect the world from this danger. She cannot hear you. The goddess of mana is unreachable in her slumber. She has not once awakened since she first fell into this long, long sleep. Not a single source I have read has ever referenced that the goddess was in this state.
No one has ever been allowed this deep within the sanctuary. Her condition is not known to any others. But Delaphos is breathing down our necks. The goddess was our last hope. Coda? How did she end up like this? Vidiz believes that you can be trusted to make your own decisions. So, I will tell you. Tell you how this all came to be. The truth behind this world. Nu har jeg ikke så for mig, brothers. What could have happened to the goddess? Coda should have some answers at least. Sådan. Ej, så man siger ikke så dum i lappen med det sandmeter der. Fadiel, the world as it was once known in the distant past, was made up of 5 realms. The spirit realm, the mortal realm, the mystic realm, the ethereal realm, and the arboreal realm. Mana power once flowed freely through these places, and Fadiel knew only peace and prosperity. Until one day, mortals, in their greed, sought to use that power for warfare. The flow of mana was disrupted, and the 5 realms became perilously unbalanced. The mortal realm consumed an enormous amount of mana, plunging the mystic realm, home to the Benevodons, into disarray. The divide between the realms weakened to the point that all worlds merged into one. When the mana dried up, the monsters unleashed their wrath. The discord that had driven people to degrade the powers of mana ended, and their battle against the Benevodons began. The goddess wished to save the mortals from suffering at the hands of the Benevodons. So she asked Fairy, her emissary, to find Delaphos, name him her champion, and bequeath unto him the Mana Sword. And as promised, he successfully subdued all 8 Benevodons. However, he refused to return the Mana Sword, and instead swore revenge against the goddess, after the death of Cerulia. Is that what changed Delaphos so drastically? He lost the person most dear to him. Sounds like Delaphos couldn't come to terms with her passing. Indeed, Delaphos saw no reason to care about a world bereft of the one he loved. So he turned against the Mana Goddess. She ended up using all her strength to preserve a corrupted world. With her power exhausted, the goddess then fell into a deep sleep. It was up to the guardian of the sanctuary, namely me, to stand against Delaphos with the help of the elementals. But it was not enough. We struck each other at the same time, resulting in his stone imprisonment and my destruction. Only my will survived. If only I had been stronger. So, Coda, Delaphos, and I all carry the same pain within us. The door. So you're the one responsible for that boulder by the entrance, huh, Coda? Yes, though he managed to break free regardless. With the help of the elementals, I was able to divide Delaphos' terrible power and seal it away with the Benevodons scattered across the land. But I underestimated the strength of his hatred. His power was steeped in animosity, which bled into the surrounding lands, creating horrible disasters in its wake. Eruptions will scorch the earth with fire from every fissure. The wind will rage and the winged fall flightless. Pure waters will run foul and disease spread. Soil that once brought life turns all to dust and stone. Verdant lands will wither away and seeds will cease to sprout. The glaring light will obscure the boundaries of reality.
darkness will deepen, breeding monsters in its wake. The moon's hold over time will splinter, depriving all beings of logic. What people refer to as prophesied disasters are actually the curse of Delafos's power upon the land. Then, the source of these disasters was never the Benevodons at all. It was a curse, brought about by a single man's folly, from the very start. Strong emotions revitalize mana power. In addition, Delafos had access to the energy from the mana sword itself. The elementals tried to stop Delafos's curse from running rampant. Their powers suppressed the worst effects from taking hold. But with the 5 realms now combined, the flow of mana slowed to a trickle. Elementals couldn't maintain that balance indefinitely. And so, without anything to check its dangerous powers, the effects of the curse spread throughout the entire world. Tortured by the curse of Delafos, mortals turned to the goddess for help and offered up sacrifices. Alms. Alms would travel to the mana tree and freely give up their souls, their life force, to the sleeping goddess. As I mentioned, strong emotions bring about mana power. With the souls from faithful alms, the flow of mana was rejuvenated, for a time. Powers restored, the elementals could once again suppress the effects of the curse. But after 4 years, their stores of mana would once again run dry. That's why the alms have to go to the mana tree to stop disaster from befalling our villages. At the end of their pilgrimage, I would change the alms into core stones to give to the goddess. Core stones? Wait, you can... Yes, Val. Your ability was passed down through my bloodline. Originally, it was used to return monsters to the flow of mana. Reintroducing life into the flow of mana was how Faudiel maintained balance. So then, what I did to Hina... Oh, Val. Sooner or later, that fate was waiting for her in the end. Yes, as it waits for all alms who come to the mana tree. Your souls will be given to the goddess to protect the cycle of mana, including the soul of the alm of earth that you possess. Liza's? This is all we can do until the mana goddess reawakens. What's that? The barrier is under siege. Oh, what is going on? It's probably the Benevodons. Looks like they're trying to break through. This is Delafos' doing. Ein Vogel, ein Wolf. Und was ist das? Ein Krokodil. Und der Vulkan. Der um die Schnauzen vor, ne? What'll happen to the sanctuary? There is no need for alarm. The Benevodons hold great power. Not as great as the sanctuary itself. They're retreating. Oh. Good. There is no sign of the man himself. Perhaps Delafos intended this attack to serve as a diversion? Delafos and the Benevodons are still a threat to us all, just like in the past. Things aren't looking so good for the world if these monsters run free. If the goddess is unable to grant us aid, we must muster our own forces.
It is our chance to fix the future. Our loved ones need protection. I'll do it alone if I have to. We've already defeated 3 of these things. The remaining 5 will Ja, be a piece kein of cake. Problem. Coda, we need time. I promise we will offer up our souls, but we have to take care of the world first. We will stop the rest of the Benevodons and Delphos before he hurts anyone else. I do not have the power to stop you either way. Do what you feel is right. The decision to fight should be left to the living. It is your duty, as protecting the sanctuary is mine. I believe your group of alms has untold potential to rejuvenate the flow of mana. And more. More what? It is not important. What matters is that as long as Delphos has the Mana Sword, he will continue his assault on the sanctuary, and the goddess kept safe within. Then we'll just have to reclaim the sword ourselves. It's the only way to keep disaster at bay. Returning the sword to its rightful place wouldn't hurt either. You should keep the core stone of the Alm of Earth. Abiding by the will of the alms is important, after all. Coda is putting a lot of faith in you. I think you'll be able to handle the road ahead as well. Vadis has also acknowledged their worthiness. It is time that I trusted in people once more. Though I cannot lend you my own power, I can at least release that of this little one. Ah, jetzt kann man dann fliegen, ne? Remco, es wird groß. Der Wächter des Heiligtums, das Kapitel 6 abgeschlossen. Ja. Jetzt haben wir ihn. Ist ja riesig. Das sind die Barriere nicht fliegt. Oh, is that you? What happened to you? I do believe this is the sacred beast Flammy. Remco must have been Flammy the entire time. Flammy has made many documented visits to our world, but I never dreamed I would be in her presence. Oh, I get it. Ramco was just another form of Flammy to begin with. Her wings are the fastest way to convey you to the Benevodons. Make haste, alms. Thanks. Ja, sehr schön. Wie gesagt, jetzt haben wir ihn. Jetzt haben wir einen Remco auch. Das heilige Tierwesen. Wir sind zum ersten Mal Flämmchen geritten. Flammy can take you anywhere in the world you want to go. Ramco, you got so big. Big and strong enough to carry all of us. All the little ones grow up so fast. Remember that Flammy's power can only fly you around for so long. She'll revert back to her cup form when you land. Just use the Flammy drum to summon her whenever you need to fly. Flämmchen Trommel. Whoa! Now then, what's your plan of action? If I may, would you be so kind as to return me to Lagrazzo? She says it would be her pleasure. Then, to Lagrazzo we go. Now then, with Ramco's permission, shall we be off to Lagrazzo? There's probably something in those archives that can help us with the Benevodons. Let's go. Ramco must really like the sound of that drum, huh? We'll be relying on her a lot from now on. Thanks for all the help, Ramco. You're the best. The ground looks so small from up here. It feels a lot more spread out when you have to walk, huh?
Ich muss dahin. Ja, wie landet er dann? Ah. Und zwar Nebenquests schon wieder. Ja, wir haben vielleicht alle mal, aber klar war das dabei gekommen. An excellent landing, young Ramco. Brava! Now then, I will begin the process of compiling what I observed within the sanctuary for analysis. You're not going to help us with the Benevodons? Oh, it grieves me to say it, but I must decline. Though please keep in mind that I want a full report on your exploits. I will add it to my account of this historic situation we find ourselves in. I suppose he is the best suited. It's okay that you want to analyze your data, but please don't let the information that Coda entrusted you with turn into gossip. Of course. Not to worry. I take great pains to compile my notes in secrecy. If it isn't the head curator and the rest of the alms, you're safe. Oh, we were worried when we heard the Benevodons were attacking the mana tree. Wie die das alles immer I am as hervor? well as can be expected, thanks to the mana goddess's barrier. Word of the Benevodons' revival has spread, I see. Have you determined where the monsters have appeared, perchance? Reports indicate that disaster is spreading to the lands that house the Benevodons. Besseroth, Benevodon of Wind, has been spotted in the Vale of Longgreen. And Tormarni, Benevodon of the Moon, near Aetern. Gandum, Benevodon of Water, was seen outside of Illistana. While the Benevodon of Wood, Florit, is stalking Vertius Burrow as we speak. Scribes have already been sent afield to collect what information they can. Curious. The Benevodon of Fire has not been accounted for. Is there no word of Volkibel? No reports out of the Tiania area as of yet. Our theory is that the Fire Benevodon still slumbers. I see. I suppose that is good news. It seems you all have 4 Benevodons to take care of at present. I can feel it. The flow of mana power in each area has changed. You could start in any location, but time is of the essence. Ja, ja. Mach mal. My word! An emissary of the goddess! What a singular wing shape! Would you mind if I sketched it? I'm afraid I'm in a hurry. We should get going too. Good luck, Aish. Asch. Farewell. We will meet again soon, I'm sure. Ja, freilich. Das bringen alle um und dann dich. Gut. Let's focus on 4 monsters we know of. So, Val, what'll it be? Leave it to me. We can head out now. Wie landet denn der? Ja, ich will eh wieder hin. Ich weiß ja nicht, warum. Das ist kompliziert. Ja, bitte. Ich bin gerade dabei, die Farbmischung für meine nächste Stofflieferung vorzubereiten. Ich wollte ein besonders tiefes, dunkles Blau anrühren. Allerdings scheinen mir die blauen Pigmente ausgegangen zu sein. Rein theoretisch würde sich auch etwas Fledermausleder tun. Das ist immerhin eine Notlage und die Kunden interessiert es ja nicht, womit ich gefärbt habe, solange am Ende alles blau ist, oder? Ein Versuch ist es wert. Du hast nicht so viel Zeit, dich umzusehen, wo man sowas auf die Schnelle herbekommt. Ja, na voll. Fledermaus blau, du alte Sau. Vorsicht, die Mutter der Porzellankiste, das war schon immer mein Motto. Und wie du an meiner kerngesunden Erscheinung siehst, bin ich bisher damit hervorragend gefahren.
Derzeit bereite ich mich auf die Eventualität einer Monsterinvasion vor. Du lachst, es ist selten, dass Monster Städteangreifer, aber es kommt vor. Aus einem Fachbuch, das ich kürzlich gelesen habe, ging hervor, dass Teufelchen, Augen und Einhornkopfhörner einen abschreckenden Effekt auf Monster haben sollen, wenn man sie über die Haustür anbringt. Du weißt nicht, wie man solche Unterziele beschaffen könnte. Ich habe fest vor, sie auf ihre Wirksamkeit zu testen. Ja. Welcome! All these goods are the cream of the crop. Come back again sometime. Okay. Jetzt heben wir ab. Ramco! Ja, jetzt müssen wir uns das immer so lieb das ja ist, gell? We'll make quick work of this. Easy. One Bible ring. They were nothing but hot air. Ich glaube, da waren Fledermäuse, das sehe ich versteckt. This shouldn't take long. Ja, das sind keine Fledermäuse. We should outfit ourselves with new equipment and accoutrements. Aber hier. Just for you. End of the line. Okay, ich glaube, ich bin fertig. We should outfit ourselves with new equipment and accoutrements. Fünf haben noch nicht gereicht. Oh doch. So schnell geht's. Ja gut, im Endeffekt kann doch nicht trommeln. Okay, aber das ist erledigt. Warte, dann tue ich den nächsten Nebenauftrag rein. Schwelbrand und da kriegen wir 12.600 Loot. Der Kaktus ist da irgendwo. Ich höre ihn, jo. There's little cactus. Der war doch nicht immer schon, oder?
Ne, was machen wir? Meine feine mausbärische Art. In den Minen sind die Mausbären zu Hause. Ich bereite mich darauf vor, mich auf Mausbärisch vorzustellen. Maus, Maubaub, Maubumab. Mababu, Maubumbu. Na gut, ich gebe es zu, eigentlich kann ich gar kein Mausbärisch. Wie oft haben wir denn? Oh, 20% bei den Händlern Preisnachlass. Boah, Kaktus-Coaching oder geil. Und das ist ein super Kaktus-Coach. Zweifache Menge an Erfahrung. Könnte nicht schaden, ne? Muss man so sagen. Okay, man kann es überspringen. Ja, weil es ja, komm. So lieb es ausschaut, aber ich muss ja das jetzt 15 Mal sehen. Nein. Ich kann mir vorstellen, dass sie im Tempel sind. Where to next? Schauen wir mal, ob uns da anzeigt. Weil jetzt sagt man wieder unten nur ein Fisch, also dass ich oben mit dem, übers Meer da schwimmen könnte. Doch darüber. Oder auch hinten. Teufelchen Augen. Einhorn, Kopfhörner. Schwer zusammen. Schwer zu sagen. Ich könnte mir schon vorstellen, in dem Tempel drinnen. Das waren keine Viecher, die so frei rumgelaufen sind. Also nicht, dass ich mich erinnern könnte. Oder? Und die anderen waren ja jetzt auch im Tempel drinnen. Klinge, Stahlgolem, Spionauge. This is kind of exciting. Is this? Kelch des Vertrauens. Okay, den habe ich voll vergessen. Schön.
dass ich da nochmal rein bin. Und das Spiel schickt mir wieder raus, wie mir scheint. Schau. How did you get there? Oh, es gibt ja eine. Druff, Fuska druff. Wie das wohl so ist, ein Stein zu sein. Ein Stein liegt man wiederum, morgens liegt man still in der Sonne, nachts guckt man sich still den Mond an. Manchmal wird man nass vom Regen und manchmal pfeift einem der Wind um die Steinohren. Hey, Steine führen ja genau dasselbe Leben wie ich. Es ist gar nicht so schlimm, ein Stein zu sein, oder Wuskaff? Dann haben wir jetzt 16, Alter. Oh, 4 Mal noch, dann halten wir das. Er sagt wieder raus. Alter, ich weiß nicht wo. Oder ist es dann einfach auf der Ebene draußen? Schauen wir uns, wer draußen unten sein muss. Ich weiß ja nicht. Teufelchen Augen waren draußen. Das stimmt, glaube ich, schon hier bei dem Plateau. Ich glaube schon, die sind ja da irgendwo rumgeflogen. Da sind sie, glaube ich. May this momentum motivate us. Jawohl. Das sind sie. Dann sind die hier und die Pferdchen da oder was vielleicht woanders dann. Und das passt, ey. Hier einiges zu machen. Das wird auch bewirtschaften da, habe ich dir. Ich habe doch richtig gesehen. I feel like I can take anything on. Ja, ich meine, ich weiß, es ist wurscht, aber. Ne. Okay. Truthfully, Sind dann einmal 600, ne? Und da haben wir nochmal 2 Augen. Dann. I will make quick work of that. That was hardly worth the energy. Kein sein, das muss schon haben. Jetzt fehlen nur 3. Aber ja, das haben wir dann nochmal. Und dann müssen wir weiter schauen. Zumindest wissen wir, die sind hier unterwegs. Sind wir richtig?
auch noch kriegen, die letzten. Da sind sie jetzt, da sind zwei, ja. This shouldn't take long. Do not drop your defenses until the very end. This appears to be an article seldom seen. Wir bringen einer herum. Jetzt müssen wir Glück haben. Da drüben, jawohl. Sehr gut. Let's teach them a lesson. We got quite a lot of lucre. Perfekt. No need to be so frugal. Okay, und jetzt dann haben wir unseren Remco wieder. Mal schauen wir, wo uns das nächste hinbringt. Wobei, ja, ich hätte auch schauen können, glaube ich, wegen Nebenquest, ich Depp. Da hinten ist Heiligtum des Mana. Dann waren die hier irgendwo. Mhm. Stimmt, haben wir ja hier gekämpft, klar. Ich Trottel, ja. Das so schnell habe ich schon vergessen, ne? Ja, hier können wir wenigstens die Kämpfe mitnehmen. We got quite a lot of lucre. There's no need to be so frugal. So, jetzt müssen wir nur schauen, dass wir sie erwischen. 3 brauchen wir. Die soll es hier tatsächlich dann geben. Our forces made this outcome an obvious one. Okay. Got some syrup. Shotglas. I can handle this. Easy. Next. Do not drop your defenses until the very end. Don't let victory go to your head. Ja, ich bin immer so gekommen. Ich bin so. Ich habe es versucht. Go to your head. Got some syrup. Oh, schön, wie da die Sonnenstrahlen durchkommen. So, wo ist denn da jetzt einmal das Scheißvieh? Ich könnte langsam mal so eins davon auftauchen. Ja. Oh, es sind schon mal 2.
gratitude. This Good. appears to be an article seldom seen. Juhu. Aha. You are all with not worth our while. Come at me! You're mine! You forced my... Where are the real monsters at? Damit haben wir es geschafft. Sagt aber doch nicht. Okay. So, viel zu dem Thema. Geschafft. Sehr schön. So. Boah, da kommt meine Fledermausleder. Ja, wenn ich das an die Weide angucke, soll das genau tiefblau dabei rauskommen, was ich mir vorgestellt hatte. Danke für den spontanes Einspringen. Nimm hier das kleine Lohn, das ich One step closer to becoming a true soul guard. Schwellbrand. Oh, du bist fündig geworden. Lass mich mal sehen. Ja, ich kann mich durchaus vorstellen, dass diese Kuriositäten eine abschreckende Wirkung haben werden. Allerdings nicht auf Monster, sondern auch auf meine Freunde. Aber wenn ich es mir recht überlege, vergraule ich lieber meine Freunde, als von Monstern angegriffen zu werden. Danke für deine Hilfsbereitschaft. Ich werde die Talisman sofort an meine Türen bringen und gespannt beobachten, wie sie ihre Wirkung One entfalten. step closer to becoming a true soul guard. Den haben wir ja komplett geplündert, ne? Babu, badu, da babadubum, Ah, er hat wieder. dub, obada, dub, obada, dub, bada, Du hast 132 Schläge gegen Bärenhonig getauscht. Maubab, okay. dub, obada, dub, bada, dub, obada, dub, obada, dub, obada. Kauf einfach alles. Wir haben Hunger. Dub, obada, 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 dub, obada. Waage der Göttin, eine göttliche Waage. Oh, ich kaufe einfach alles ein. Fertig. Wir haben alles von ihm gekauft. Fertig. Brauchen wir zwar nicht wirklich, aber wir haben was man hat. Ne? Okay. Wegen Benevedona gehen wir als erstes an. Schauen wir mal. You're long wind, harder wind. Is every... You're headed toward Longren, I see. Be careful. I can sense Besseroth's presence near the Veil of Wind. Not quite the homecoming I pictured.
I mean, I didn't picture coming home at all. Is everyone okay? No matter what, you should be proud of what you've accomplished, Karina. Isn't that right, Ramco? Ja. Komm mal gleich an. Wir werden ja wohl nicht gerne in den Kampf jetzt stürzen. Ich will ja nur mal landen, schauen, ob es Nebenquests gibt. What's up with this wind? Whoa! Veil of wind? More like veil of hurricanes. You live like this, Karina? Are you kidding? No one lives like this. A Benevodon is behind this gale. I'd bet lucre on it. Speaking of which, where is it? Fairy! Hey, Fairy! Nothing. Nary a peep from Fairy. Ja, She sie may ist have been im blown off Tal, course hat sie before gesagt. she arrived. Well, we should probably check with the chief anyway. Out of everyone in town, Hat sie auch gesagt. he's most likely to have an idea of what's going on in the Vale. The chief is sure to know what's going on in Longrin. Ja, ich bin eigentlich hier und kann mal die Nebenquests annehmen. Und dann kann man das wieder so Hand in Hand abarbeiten. Oh, du bist es. Traum, ich kann es dir zu sagen, aber ich glaube den Brief noch immer nicht überreicht. Seit du ihn mir wiedergebracht hast, nehme ich mir jeden Tag fest vor, und früh gehst du zu Chico und gibst dir den Brief. Und wenn es dann morgen ist, dann verkrieche ich mich unter meiner Decke und tue es, als wäre ich nicht da. Ich kriege einfach den Hintern nicht hoch. Glaub mir, ich schäme mich, das zu fragen, aber könntest du ihr bitte an meiner Stelle den Brief bringen? Ich weiß aber, wo sie ist. Chica wohnt in Rata. Ich weiß, dass ich ein Feigling bin. Ich verspreche mich zu bessern, aber hilfst du mir bitte noch dieses Mal? In Rata. Na, servus. Ah! Schon wieder. Look, a cactus. Das haben wir 17 Mal, glaube ich, entdeckt. Was ja nicht blöd ist. Da fehlen uns noch 3. Dann kriegt man mehr Erfahrungspunkte. Immer rund geht das Leben. Die Drachenfratze von Longrin mögen den Wind. Sie nutzen ihn für einfach alles, sagt man. Ob sie sich wie Wölkchen durch den Himmel tragen lassen oder wie Federchen im Wind herumwirbeln. Hui, immer rund gehen die Mühlen. Hui, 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 immer rund geht die Welt. Jetzt habe ich zu lange auf die Windräder geschaut, mir ist schwindelig. Aha. Spitzen Schreien am scharfen Schnabel, König der Fürst des Flüsterpfads, für der Mann, wer seinen Federn berührt, hat sein Leben auf immer verwirkt. Herz liebst, oder? Das ist ein Vers aus der Legende von Peaks des Todes, die man sich in Longrin erzählt. Ob das wirklich wahr ist, dass er den Flüsterpfad tyrannisiert? Ich würde ja nachsehen, aber du bist sicher genauso neugierig wie ich. Da lasse ich dir gerne den Vortritt. Und da oben haben wir noch eine. Also das wird der andere Weg wahrscheinlich sein, wo wir jetzt hingehen dürfen, der was noch versperrt war für uns immer. Ja, schon. Hallo, ich bin Yotsubo und ich esse viel zu gerne Fleisch. Jawohl, ich gebe es zu, meine Ernährung ist leider weit davon entfernt, ausgewogen zu sein. Lass das nur nicht die Veganer hören. Neulich hat mir der Dorfarzt sogar eine Verwarnung erteilt. Er meinte, wenn ich meine Essgewohnheit nicht bald ändere, ruiniere ich meine Gesundheit. Aber abrupte Ernährungsumstellungen sind ja auch nicht gut, richtig? Deshalb dachte ich mir, dass ich erstmal mit gesünderem Fleisch anfange. Geflügel zum Beispiel gilt als gesundes Fleisch. Da stand zumindest mal so in einem Buch. Vor allem die Flügel von Dornenschnäbeln wurden gelobt, weil sie wohl besonders fettarm sind. Solltest du zufällig auf Dornenschnäbel begegnen und eine Idee haben, wie du sie am besten in die Falle lockst, dann bringen wir gerne welche mit. Ja. Was sind denn da? Oh man, die Ader. Ich möchte einfach nur mal schauen. Weil ich neugierig bin. Wie viele Nebenquests es jetzt eigentlich hier so gibt auf der Gegend da.
Okay, fangt das schon an. Hier nicht. Flüsterpfad, das soll irgendwas umbringen, ne? Also das ist dann der nächste Gesellenforscher bei Hochendorf. Da gibt's ja. Ja, kriegen wir einiges jetzt noch zu tun. Aber ist was, wir speichern hier und beenden die Folge morgen in der nächsten Folge weiter. So schaut's aus. Dann sage ich auf jeden Fall danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.